Ngwataniro ya SCAB North Imenti, rungu rwa North Imenti Bishops Forum, muthenya wa ruari ni bethirite bakiotanaira na kubwithia maromba ya kurombera ithurano. Bariuga mworoto uyu maromba ya ruari ni kurombera thiri kaitene ka siasa cia kithurano kia mweri jwa 8 ithengerete. Bakiaria nyuma ya maromba ya athinjiri bai bauritie akari kwa siasa bonthe kanya kuthikira agenda cio na buria nindi bakethira bakichala ibo bakumenya. Mutugi Kare katutaririe. Ni atumiria ba makanisa mwanya mwanya kuuma gicigo mbunge kia North Imenti amwe na bamwe batongeria baria bakururite mwanya gicigo mbunge kiu, ario Halima Mucheke na Elias Murega, bo bairi bakirura giti kia ubunge, umwe na kiama kia UDA na ungi na kiama kia TSP Muthingatanio, o amwe na atongeria bangi aria bagutirimene muthenya jwa narua mukawene jumwe Makutano, bari na mworoto jwa kurombera mongo jwa Kenya na kinya kaunti ya Meru kagitene gaka ga siasa. The people who are going to recognize, the leaders who are going to recognize. Na bakiaria bamwe batumiria ni baugite bo bariromba asiasa baba gwitithia siasa cia thiri na kinya agwati mbaru bao bagokia ndoa, na umusiasa nawe kanya iringire ndebe itikumakania ni kiamene kiri kwari. Ati gaturinge kura na thiri. Gatwerewe thiri ni ekomba gutethia Kenya. Tusikize watu wanaweza kutuletea maendeleo na watu wanaogopa Mungu, ambao watasimamisha, wataleta end of corruption. Na kiri uge bwa atongeria baba ba gisiasa. Nontu as leaders, no mwanka twitikirie, tucue uria twagwatithania antu betu, especially nandi twititie ku make a choice. Antu batikethwa be divided ki mikarire, lakini no tu divide mathuganio, lakini twa divide uria antu bakara. Ati ki jonthe, twike Mwathani mbere, na twike siasa cia thiri, icio siasa iria cigatondeka gwiti na mbere. Inya ethira twomba ku differ ki ideology na ki mantu jaria maybe misimamo yetu, bau ti kuuga twomba kwithirwa twi ndwene kana ithirwe i ndwa. Kwou tukuuria Kristo na Islamu na bangi bonthe twije amwe na tukethirwa kagitene ka gekara ja twomba kwathurana antu betu. Halima Mucheke naringirite munini wa mutongeria wa mugongo William Ruto ndebe, uria niwe mutongeria wa kiama kia UDA, akiuga kiri utongeria bwawe nirio mukari akomba kwonoka thiinene iji ari gwa kagita gaka. Ethirwa ugwe uri support thirikari ya Azimio, wi munthu wa ana baku, wi munthu e family eku, na wi munthu eku wengwa. Nontu uria maisha jaitirite ka jaitirie ki muntu uria ki wi ki raini ingi ya siasa, jaitirie ki nthiguru yonthe na jaitirie gitu twinthe. Kwou inkuuria antu ba Meru, antu ba North Imenti nkubuuria, ciumieni tumbe gukurukia thirikari ya William Samoei Ruto ya UDA, nikenda maisha jomba kuumba gucoka nthi. Kuuma gicigo mbunge kia North Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.